No ho muab hais ntxiv rau cov lawb dab thiab cov tsis tau lawb dab na. Peb cov kev cai peb ib txwm coj, poj koob yawm txwv ib txwm qhia peb coj tias kab li kev ntseeg dab qhuas los rau cov kab li kev ntseeg dab Vajtswv dab Yexus. Puas tau hnov cov ntseeg no kev cai dab qhuas los thuam cov coj Yexus? Tsis muaj li. Nyob hauv ntsej muag thaum xaiv hauv no mas tsuas hnov cov ntseeg Yexus ntseeg Vajtswv no mas thuam cov qub kev cai no tuag nthi xwb. Pom luag tso ua neeb los thuam, pom luag tso dab tsi los thuam, ua li puas muaj neeg thuam nej? Cov ua kev cai qub no tsis tau muaj ib tug thuam txog nej cov coj kev cai Yexus, ntseeg dab Yexus, ntseeg dab Vajtswv. Cov ntawd thiaj tseem yog dab Ntxwg Nyoog dab qus, yus mus muab luag niam luag txiv los ua yus niam yus txiv mas thiaj tseem tseem mog. Es nej cov Hmoob lawb dab no na, kuv tus no na lawb dab da dej tas tib si na, kuv twb tsis quav ntsej na, no na. Qhov tseeb yus niam yog yus niam, yus txiv yog yus txiv, yus poj yus yawm yog yus poj koob yawm txwv thiab yog yus caj yus ces. Yog vim li cas koj thiaj muab niag mab dawb no los ua koj niam koj txiv, ua koj poj koj yawm na? Es peb ua neeg yuav tsum xav kom zoo zoo thiab, yus pheej yuav mus rhuav tshem yus ib txwm yog Hmoob, yus noj mov Hmoob, yus yug Hmoob los muab qaib muab qe hu yus, nim no yus loj tuaj yus tiav txiv tuaj yus mus kawm luag kev cai los yus rov qab los rhuav tshem muab yus cov hlawv pov tseg. Puas yog neeg? Tsis yog neeg. Ntuj yeej tsim los ib haiv neeg yeej muaj nyias kev cai coj. Ntuj tsis tau tsim los hais tias kom sawv daws mus ntseeg Yexus. Tus neeg Israel kiag Yexus txev neeg kiag twb tsis ntseeg Yexus na. Es yog vim li cas nej pheej yuav mus rhuav tshem peb cov kev cai ua luaj thiab na? Nej tus xib hwb Txawj Teev, tus xib hwb Txawj Ntxeev no na, kuv twb saib tsis tau nws na, nws kawm tiav xib hwb los nws hais lus cuam tshuam saib tsis tau peb cov kev cai na. Nws yog phev Hmoob na, es nws tseem hais lus cuam tshuam Hmoob na, kom xav qhov no xwb los mas. Es kuv twb saib tsis tau nws na, tab sis kuv twb tsis tau cem na, kuv cem nws tib leeg xwb kuv twb tsis tau cem tag nrho cov ntseeg na. Es peb ua neeg nyob no tus twg ua nej hais tus ntawd xwb. Tsis txhob muab rhuav tshem rau lub ntiaj teb no. Kuv tsuas cem xib hwb Txawj Teev no kuv tsuas cem nws tib leeg. Kuv tsis tau cem tag nrho nej cov ntseeg Yexus thiab cov tsis ntseeg thiab cov ntseeg uas dab Yexus thiab dab Vajtswv kuv tsis tau cem nej, kuv tsis tau cem sav, kuv cem Txawj Teev tib leeg xwb los sav. Peb ua neeg nyob yuav tsum coj zoo thiab. Yus ntseeg hom twg luag ntseeg luag lwm hom, yus txhob mus thuam luag. Tus twg tsuas yog tsis ntseeg li nej ces yog dab Ntxwg Nyoog tag nrho xwb, nej tus thiaj yog Vajtswv. Vwm ua luaj li nej. Kuv yuav qhia rau nej na, nej cov txiv neej na, nej mus hle ib loo ris ces nej cov me nyuam tus Vajtswv coj nto ntawd. Nej tus poj niam hle hlo ces nej cov me nyuam lub ntuj ceeb tsheej luag ntxhi ntawd xwb los mas. Kuv qhia nej no na, lub ntsiab yog qhov no xwb. Dhau qhov no mus lawm, Vajtswv ntuj tawg txhua yam nyob ntawm nej lub qhov ncauj rau xwb na. Kuv qhia rau nej na, txij hnub no mus kom tseg thiab, nej txhob rhuav tshem cov coj kev cai qub uas tseem niaj hnub ua neeb ua yaig. Tej ntawd luag txoj kev ntseeg luag ua cas luag lwb, txhob mus thuam thuam luag. Luag ib sab ob qig luag muaj cob mus rau luag poj koob yawm txwv, luag xa cov nkauj cov txiv xaiv cov dab tsi whatever, luag hais mus rau luag seem, luag tsis hais rau nej seem, nej txhob mus thuam thuam luag. Luag ua neej nyob mus txoj kev twg luag muaj su ntim, tuag mus nruab yeeb lawm, luag yuav tsum cob hais tias kom muaj su rau nws ntim. Nws tsis zoo li nej ua neej nyob ntim su tab sis tuag tsis ntim su kaw tshaib plab na. Qhia rau nej li ntawd. Es txij hnub no mus kom txhob thuam thuam neeg thiab nej cov coj kev cai Yexus na. Es no kuv hais thuaj pais rau sawv daws li no. Ces kuv muab lub sij hawm tso li no rau nej, kuv yuav hais npau taws npaum li no tab sis mas tsis yog kuv ntxub sawv daws kuv hais, kuv hais kom tseg txoj kev rhuav rhuav Hmoob xwb. Es kuv hais li no rau nej xwb xav tias sawv daws yuav to taub na. Es ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib lwm lub sij hawm os. Yog tus twg ho tsis txaus siab, direct hu rau kuv na, kuv yog Tsav Xeeb, xeem Hmoob Lis na. Nyob hauv ntsej muag taug xaiv lub npe hauv yeej sau Tsav Xeeb na. Es kuv hais li no rau nej xwb.